Yn fy marn i, ffiseg yw un o'r pynciau mwyaf diddorol sydd yn gwneud i chi cwestiynu'r byd o'ch gwmpas. Un darn o'n i'n hoffi o blwyddyn 12 oedd ffiseg serol neu stellar physics, yn ogystal â ffiseg gronynau, particle physics. Roedd y pynciau yma yn archwilio i fyny rhai o'r materion mwyaf diddorol yn ein bydysawd, ac roedd hwn yn darn cyffrous iawn o ffiseg lefel A. Mae ffiseg wedi adeiladu ar sgil pwysig iawn ar gyfer fy dyfodol, sgiliau ymarferol yn y labordy. Yn ogystal â bod yn hwyl, mae'r gwaith ymarferol yn lle da i weithio gydag eraill mewn grŵp, ac mae'n gwella'ch sgiliau datrys problemau. Mae ffiseg hefyd yn ffordd ardderchog o defnyddio mathemateg yn y byd go iawn. Does dim rhaid i chi fod wedi gwneud haen uwch mathemateg TGAU, ac nid oes rhaid i chi fod wedi gwneud mathemateg lefel A chwaith. Dwi'n ymwybodol o sawl sydd ddim. Mae'r cwrs ffiseg lefel A yn cael ei dysgu yn Saesneg, ond does dim angen poeni o gwbl os ydych chi wedi gwneud gwyddoniaeth TGAU yn y Cymraeg. Mae hi bron byth yn problem i ddisgyblion, a bydd llawer o dermau yn newydd i bawb. Mae ffiseg yn lefel A defnyddiol iawn i lawer o adrannau pwysig o ran swyddi. Er enghraifft, seryddiaeth, cyfrifiadureg, yr adran ynni a pheirianneg, yn ogystal â llawer o swyddi amgylcheddol a meddygol. Peidiwch â poeni os ydych yn meddwl bod ffiseg yn pwnc anodd iawn, oherwydd mae gan yr adran ffiseg lefel A ganlyniadau tebyg iawn i bwnciau gwyddoniaeth eraill yn yr ysgol, yn enwedig yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Byddwn yn argymell ffiseg i unrhyw un sydd â diddordeb mewn gwyddoniaeth, neu os hoffech chi cael swydd yn yr adran STEM yn y dyfodol.